Fi gonna smoke weed. Bom bombo clear Toyota. True that Pimi. This is the true Rasta man in the place rolling big things to go right in the area. Yeah, yeah man. Let me first tell you one thing. What is making all these things to happen is just because of Mary en gitye kelo ayela gini o ni weng. Gikwanyo mon ki cing dano pi lok acente. En gin oweko neno tye awobe ma kunyoyo dong wi weng dong onyweno weng dong ata dong wa gin omiyo itimre pe kene twon awano ma an anongo eni ni lok a mon ku mon ma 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 bino gigwaro dako na ki jami na weng ki lutina weng lutina ca eno gitye mwaka 11 12 weng lok a mari keken I cawa ma gin atima bene pe, gin mo pe aromo timone bene peke. I'm just living my own life in at the ghetto style, in the Rasta man style, a true bad man in the area. Ahuja bless no man cause that is why we wrote big things to go and write in, in that area. That's finish. Walingo wek wacito wadolo, wek wadolo oko, wadolo pi nino matin.